God bless them all, please God bless them all Dov'è avermi c'è? Dov'è avermi c'è? E' un cofra, un cofra fermetti Mi hai scattato Gli uni sta radio FG Ho c'ho Morti Ah va bene Oh cazzo, mi sbaglio sempre l'assio Mi vuoi salì Basta Ho sbagliato io Ok allora, com'è? Mi sta E' questa cosa un po' difficile Ma voi ci laverti Ciao Oh Ah no, non faccio me No, non tirarci quattro e là stanno i prigionieri, guardaci Seguono Come non ci riesce l'innocente, eh vabbè Struzzemmer Anzi faccio una cosa, gli doiamo spawn Struzzemmer Eh oh, sto casin' Tu bastardo Ocho Puoi morire che non sei altro Anche io Non so cosa voglia Buongiorno T'ha posto? Che si dici in città? Puoi stare zitto, non so che... Ok Allora, quando si fa? Allora, se ci sta bambino glielco Non so avvengiamo Come non si sa però Oddio, ho ne visto Poi l'abbiamo vedendo il video poi Chi è? Oddio Oddio, watch out, watch out, watch out Oh, sta Aspetta, aspetta ma come cazzo di voi li fanno? aia you fucking che sta succedendo? capendo un cazzo? ok ho fatto la doppia e vabbè, sometimes disabili dove sta quella? per dio cosa? ah come ho fatto a fare questa missione? vabbè aia munnez rapa bastard apposito ok ho capito pizza time oddio comunque l'M16 col minino sopra al coso al porta arma non si può vedere ma non c'è il minino non c'è la roba eh dipende se ce l'hai messo o no ma è bai ma è giunta voce che il campo caravan è circondato dalla setta sti cazzi ma è giusto abbiamo capito il loro fuori uscito e intendono fare di tutto per salvarlo ma contro il leader penne e levati dai coglioni ma chi eri sto leader in questa resistenza? che si dove stai? buon giorno to the max cazzo sti cazzo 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 Dove è la strada? Oddio da dietro! Oh! Buco! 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 Oh cazzo! Oh ma com'è che cazzo! Si attaccano in massa! Oddio! Oddio! Poco! Mmm, penso che muoio! No! Impegnatevi! Taglia! Vabbè! Pundez! Ok! Poco! Dio! No! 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 Ah questo qua feme da brini eh! Si si! Da brini eh! Ma cagami il cazzo che pensate voi! Avete fatto in un cazzo! Infatti! Che f*****! Arrivederci! Ciao! Grazie! Non buttarmi addosso a quella feria! Cazzo buona! Oh! Cazzo buona! Ehi! Ah cas! 8! Ok. Moon Mades! Guarda le rime! Addio! Ma non ho i materiali! No! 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 Ah be! Sia attifino spinato, non sa fermi il male! Un po' di fumo, oddio, c'è il cane, lo faccio, eh, beh, è diventato server, è diventato, eh, aspetta ci penso io, fermo, fermo, nel giusto, ma no, oddio, andiamo, andiamo, questo, questo, oh, accio, come si sale sto posto di merda? Ok, andiamo, ci penso io, non li vedo, ma, ok, boomer, buco, aiuto, faccio, buon è molto facile, oh, che sta succede qua, eh, con l'M16 comunque è bella figa, eh, Ah, dio, no, stai, mi, che c'è, che c'è, che c'è, ne? Errata, se c'è già sto, c'è, ma sì, Ah, che c'è, che c'è, oh, oddio, è va, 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 ci c'è, come redisci, vanno, Sembra tanto la sniongo, che stai a fare? Oh, ma questi, ma non capisco perché tutti quelli che cacciano queste macchine si divertono Quanta vita hai? Oh, oddio, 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 ti è mancato calcio Oddio, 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 si ma d'allisciato, se hai caduto come da poi eh No, ho lanciato la granata, via Ah, ope, no, va, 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 va La ho premuto, eh, vabbè Gesù! Wimogo! Buongiorno! Beh, una la dovevamo via però per guidarla Vabbè, via! E sta succede qua! Per... Oh! Oh! Vabbè ho capito Era l'unico modo, vabbè guida Alla fiazza, vola E vabbè, per Dio Si parcheggia gli engrossi, deficiente Oddio A cazzo! Vabbè E vabbè C'è Un Ok Uno Due Tre Mio Dio Allora aspettiamo che arriva e ci diriamo alle cariche Aspetta, da dove viene? Da da giù Allora io ho delle mie di possibilità Oddio Allora aspettiamo che Allora aspettiamo che Aspetta Vabbè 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 Per Cristo Ho sentito il botto fin qui Non posso credere Non posso credere Non posso credere Gli ha fatto Non riusciremo mai ad eliminare No no, è una calmata al rimorchio che stava a fana Le nostre strade sono nuovamente sicure grazie a te Operazione strade sicure E guarda che è Dominic Toretto